Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama kami di channel Herbal TV yang membahas informasi seputar kesehatan dan kecantikan, dan juga informasi cara mengolah ramuan herbal yang bermanfaat bagi kesehatan dan kecantikan. Di episode kali ini kita akan berbagi informasi tentang susu jahe hangat sebagai obat peredam batuk dan pilek paling enak. Di musim yang sedang tidak menentu ini, yang mana sering hujan dan kadang panas, sering bikin tubuh gampang terkena pilek dan batuk. Namun, supaya badan kita kembali sehat dan juga tidak mudah sakit, maka kita memerlukan penangkalnya, yang tentunya penangkal ini terbuat dari bahan obat herbal alami yang akan jauh lebih baik menyehatkan tubuh tanpa efek samping, seperti halnya jahe dan susu. Dua kombinasi ini akan jadi minuman yang ampuh guna menangkal sekaligus meredakan flu dan batuk. Susu murni punya kandungan lemak sehat seperti protein tinggi yang membantu meningkatkan kekebalan tubuh. Begitupun dengan jahe sebagai obat yang mampu menangkal infeksi penyakit, melegakan hidung tersumbat, menghangatkan badan, dan membantu menyembuhkan lebih cepat. Oke, langsung saja. Untuk membuat ramuan herbal peredam batuk dan pilek ini, bahan yang perlu disiapkan antara lain 400 ml susu cair, bisa susu murni atau susu kemasan, 3 cm jahe, dan setengah sendok teh kayu manis bubuk. Caranya, pertama Anda memarkan terlebih dahulu 3 cm jahe hingga benar-benar memar dan hancur. Selanjutnya, hangatkan susu yang sebelumnya sudah diseduh. Kemudian masukkan kayu manis dan 3 cm jahe. Panaskan susu sambil diaduk-aduk, tapi jangan sampai mendidih. Kemudian jika ada, Anda bisa tuangkan 2 sendok makan madu ke dalam gelas susu jahe dan kini siap diminum selagi hangat. Waktu terbaik minum susu jahe hangat adalah di pagi dan di sore hari, ketika kamu sedang siap-siap melakukan aktivitas atau sedang santai. Catatan, saat mengkonsumsi ramuan ini diharapkan untuk sering minum air putih untuk meminimalisir efek samping yang timbul, karena setiap ramuan obat pada dasarnya memiliki efek samping, namun ramuan obat herbal memiliki efek samping yang jauh lebih sedikit dibandingkan dengan obat kimia. Terima kasih sudah mengikuti episode Herbal TV kali ini. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe untuk mendapatkan informasi terupdate lainnya.